Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Eng gutt Zäitchen ass et hier, dass ech elo déi lescht Trailer Reaction gemaach hunn, awer iergendwéi huet sech hat sech elo keen Trailer do iergendwéi bei mir eragespullt, wou ech geduet hunn, ah deen do wéilt ech elo maachen. Zum Godzilla hätt ech elo nach vläit ee gemaach, mee do war et schonn ze spéit wou ech dee gesinn hunn. Ech gesot, oh freck, deen ass schonn laang eraus, maachen ech och elo kee Video méi, dat bréngt och näischt. Voilà, an dës Kéier hunn ech Ghostbusters derbäi. Ween Filmléiw, also mäi Format Filmléiw e bësse kuckt, dee weess vläit, dass mer den Afterlife scho ganz gutt gefall huet, dass ech dat scho super genoss hunn, dee Film, an dass ech deen einfach schéi fonnt hunn, einfach e respektvollen Ëmgang mat där Mark, eppes wat beim Virgänger elo net esou do war. Op jidde Fall ganz respekten Ëmgang mat der Mark an ech hoffen, dass se dat hei weiderféieren. Einfach, einfach. Gitt respektvoll mat Ghostbusters ëm. Maacht einfach e schéine Film, einfach deen dat Gefill rëm vermëttele kann, also dat weider vermëttele kann. Den Afterlife huet dat scho ganz gutt hikritt. Do hat ech bëssen eng Tréin zum Schluss am, äh, am Knapplach, wéi wann een esou soe wëll. Also et war wierklech emotional. Et war, wann ee sou soe wëll, flaach, also net um, et war plump, awer effektiv. Dat kann ee sou soen. Plump, respektvoll an effektiv. Allen 3 zesummen. An ech ka mer net virstellen, wéi, wat elo nach weider soll goen. Ech hat zwar deemools och gesot, ech hoffen, dass et iergendwéi nach weider geet mat de Kanner, well d'Kanner, dat ass jo, ass jo eigentlech predestinéiert, dass déi Kanner dat elo kënne weiderféieren. Do ass jo vill Loft no uewen. Awer ech ka mer elo, ech hunn nach net esou am Kapp, wéi kann dat Ganzt elo ausgesinn, wéi geet dat Ganzt elo virun. A genau dowéint ass den Trailer elo do an da kucke mer mol un, wat eis Sony hei ze weisen huet. Musek scho cool, d'Optik scho cool. Also elo ganz éierlech, dat si lo 8 Sekonnen an déi 8 Sekonne fillen sech schonn no Ghostbusters un. Et huet een nach keng Statioun gesinn, et huet een nach kee vun hinne gesinn, et huet een näischt gesinn, wat iergendwéi mat mat Ghostbusters esou effektiv a Verbindung bruet ginn. Ok, d'Fräiheetsstatue kann ee lo driwwer diskutéieren, awer trotzdem mat der Musek an d'Optik, Ghostbusters. Zu 100 Prozent. Ja, ass jo nach gutt Stëmmung, ass jo nach alles an der Rei. Bis elo brauche mer se jo nach net. Dat wäert sech wahrscheinlech änneren. Oh, gesäis de. Oh, an? Wat? Ja, wat ass dat? Du sees et. Oh, lo, lo kippt d'Stëmmung awer. Oh, kënnt du aus dem Waasser? Oh, oder aus dem Himmel? Alter. Oh, das war ein geiler Shot. Sou, lo. Mega. Hingerhaut. Hingerhaut, lo schon. Ontypesch. Cool. Einfach cool. Et ass Fanservice, ganz éierlech. Dat ass wéi de Schluss vun Afterlife. Et ass plump, emotional an effektiv a respektvoll. Et ass, ech weess, dass esou, esou wierklech, komm mir huelen déi al erëm eran, well et ass Fanservice, komm mir stellen se einfach dohinner. Awer schéin. Boah, düster. So cool. Frozen Empire. Einfach absolut déi genau richteg Reaktioun op den Trailer, ganz éierlech. Dat ass dach, dat ass iergendwéi Ënnerlech dran sinn ech grad esou. Achtung, genau esou. Mega! An dann och nach am IMAX. Boah, ech freeë mech. Ech hoffen, mir kréien, also mir wäerten en dann ha wahrscheinlech och net och an IMAX kréien. Dat heescht, kënnt der schéin op de Kierchbierg kucken. Kuckt iech dat am IMAX un. Wierklech, mm, ech mengen, dat gëtt gäil. Ech mengen, dat gëtt mega gäil. Uh, hunn ech dorobber Bock. Dat gëtt, ech mengen dat gëtt ganz grouss dat do. An och hei erëm, déi ganz Optik, dee ganze Look and Feel, déi ganz Charakteren, et wierkt elo schonn sou respektvoll. Also wann den Trailer nëmmen e bëssen dat afänkt, wat wierklech de Film herno vermëttelt, ey, da gëtt dat gäil. An dann ass dat Franchise, gëtt dat endlech erëm sou zum Liewen erweckt no, also dass dat sou laang gedauert huet, fir dass do eppes entsteet, ass ass sou komesch, awer ey, léiwer spéit wéi ni. Dee Reboot, gutt, driwwer, vergiesst dat, schwamm driwwer, brauch kee Mënsch, brauch een sech ni méi unzekucken, ass ok. Awer elo mat Afterlife an dann dat doten, Cool. An do gesäit een, iergendwéi gesäit een deene Leit schonn of, do huet schonn iergendwéi jidderee Bock do matzemaachen, jiddereen Bock respektvoll mat där Mark ëmzegoen an dat schéi weiderzeféieren. Ah, ich freu mich, ich freu mich. An dann, voilà, dann, dann maan ech heizou eng Review an ech hoffen se gëtt genau sou gutt wéi Afterlife. Ech hoffen ech ka genau sou positiv schwärmen. Awer dat do, ja, e gutt Gefill, dat vermëttelt e gutt Gefill an schonn um ganze Kierper Hingerhaut. Mega. Positiv Virzeechen. Erzielt mer dowéinst gären an de Kommentarer, wat dir vun der ganzer Reboot-Geschicht zu, oder nee, et ass keng Reboot, zu der Fortsetzung vun The Ghostbusters haalt. Oder ob der dat och net gutt fannt, kënnt der mer och gäre soen. An dann, voilà, da gesi mer eis dann, wann et esouwäit ass, bei der nächster Episod Filmléift oder och an dëser Trailer-Reaction. Oder der kënnt och hei, ech verlinken dat hei uewen, kënnt der och Ugezockt eng Kéier kucken. Déi fannen ech, ech perséinlech fannen, Ech kann se selwer kucken an laachen och emol ëmmer erëm driwwer an do stécht ganz vill Aarbecht dran. Sou, genuch vum Selbstluef an an deem Sënn verabschiden ech mech an da gesi mer eis iergendwann an engem anere Video erëm. Bis dann, ciao!